Awuju billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalamu aleykum, baadiŋ forumoo moolu. Gambiya la suuloo forumoo, ŋa ali kontoŋ ɲiŋ aramisa luŋ baa la, November karoo tili 10, 2022, America bankoo kaŋ jaŋ. Ka ali kontoŋ ali toolu niŋ ali kontoŋolu la, ali bulu kambaalu niŋ ali siŋ kambaalu, musoo tamba kumbaalu, bulu faa niŋ daa faalu, maa niŋ faa musoolu, ŋa ali kontoŋ. Faamoo keta, bari m be November le kono, ntolu la dookuu dulaa, November America jaŋ holiday meŋ ka ke jaŋ, i ka i faŋ buuɲaa feŋolu meŋ na, meŋ keta ɲiŋ Turuki siisewolu ti. Ɲiŋ waati ntolu be wolu lelu faa kaŋ ka i topotoo, m be wolu le kono. Wo ye a tinna n faamata kacaa la domandiŋ aniŋ haajoo doolu. Bari a maŋ ke ɲinoo ti, m be ali fee le waati wo waati, komi ali be n fee ɲaameŋ. Bii kacaa nak, m bi naa wo samba la naŋ n na UDP partiyo le kaŋ. Baawo UDP, ɲantaŋ kankaraŋo loŋ. Bari kankaraŋo ka laa meŋ kaŋ, wo le mu Gambiya ti. Yoo, a la wo kankaraŋo ɲiŋ, kankaraŋ kolomoolu bi jee le, nomboolu bi jee, tiboo naata laa wo le kaŋ. So, m be ɲoo ɲaato wo le ɲaama, ntolu mu kankaraŋ kolomoolu lelu ti UDP kankaraŋo to. Baawo ntolu niŋ partiyo le naata jee meŋ keta National Convention Party ti, NCP. Doolu niŋ PPP le naata jee, doolu niŋ GPP le naata jee. Doolu wolu be tambi kaŋ siloo kaŋ ne, n ko i ye ko Dukare, m maŋ a ko ite ye tara duuma, ite kali na ɲantaŋ sitoolu dii n na santo. Wolu, i ye a je le categories le be UDP kono. So, wo le ye a tinna ntolu mu UDP a kankaraŋ kolomoolu le ti. Ka naa doroŋ ka kacaa ali ye West Coast Region na kuwo to, aniŋ Congressoo, Regional Congress taata ɲaameŋ, ŋa kontaanoo soto jee, ŋa seewoo soto jee, baawo m maŋ fitina moyi jee. M maŋ tara feŋ lamoyi kaŋ, m maŋ feŋ moyi, baawo m maŋ tara politiki forumoolu, audiolu lamoyi kaŋ. Baawo m bota sanji luulu politikoo meŋ kono, nte be kuwolu le juubee kaŋ, minnu le keta, mennu beteyaata ka wolu lafaa, mennu maŋ beŋ ŋa wolu talaa waraŋ ŋa i bondi. M be wolu lelu kono, jeeroo naata ke kisikisiroo kono, jeeroo meŋ ye a loŋ ko, ɲaatotaa baa sotota a kono. So, wo kamma la bii n si naa kacaa ali ye, bari foloo foloo n si ali tentu, ali la Regional Congress taata ɲaameŋ, horomoo niŋ buuɲaa kono, fitina maŋ ke jee, alhamdulillahi rabbil alamina. But saayiŋ n si naa ka ali yaamari West Coast Region na chairman tomboŋ ɲaato. Ka kumoo daa soroŋ jaŋ, ali si ali hakkili tu fanaŋ niŋ ali be diyaamu la, alitolu wo young politicianolu, alitolu ɲiŋ UDP kuncamaari diŋolu, niŋ ali be diyaamu la Congress dulaalu to, ali ye a loŋ ali be mennu fo la. Ite ka kumoo meŋ fiinaari wo dulaa to, nte la family bee be ite la politikoo kono ɲaameŋ, i ye a loŋ ne. A juubee i naata ite jaabi ɲaameŋ, i ye i dooyandi. Nte too warandita. Anduŋ nte lafita ka ite warandi. Bari daajikoo meŋ be i la, nte buka wo dindiŋ siifaa warandi. Anduŋ n lafita ka i warandi. Billahi, niŋ i maŋ i daajikoo faliŋ, fo i tiɲaata m bulu politikoo kono, i si hakoo soto n ye. Because m be i decorate kaŋ ne to be a good politician. Bari i be hypocrisy aniŋ nepotism, i be wo le bondi la i la kuwolu kono. Kana soŋ moo ye i use. I ye tasaloo capu meŋ ye, i maŋ a loŋ. I ye tasaloo capu meŋ ye, i maŋ a loŋ. A be kele kotoo julu jolu la. Ntolu ko ŋa kele kotoolu bee fayi. Ŋa naa ŋa ke kiliŋ ti. I ka naa loo jaŋ ne i be wuuru la. A juubee i ye i jaabi. Niŋ nte ŋa kuma laa wo kaŋ, tiɲaaroo si ke. Ali ali hakkiloo tu ali diyaamu ɲaalu to. Alitolu ɲiŋ UDP kuncamaari diŋolu. Moo fula bi jee, nte wolu too fo la. Ali kana wolu la kumoo faŋo fo. Kiliŋo, nepotistoo le mu a ti. A hadumeta, greedy. A ka feeyaa, a la feeyaa maŋ boundary soto. Fo a ka sita sele a la musoo la family la layinoo kaŋ ka feeyaa ke jee. Wo mu feeyaalaa tiɲaariŋ baa le ti. Fulanjaŋo, moo fuuriŋ baa, a ka tu kontoŋ faliŋolu la. Ali kana ɲiŋ moo fuloo la kumoo fo moolu la nominationoo kono. Kaatu niŋ ɲiŋ moo fuloo, n te wolu too fo la, bari niŋ ali ye kiliŋ tomboŋ ɲinnu kono, m be wuli la, m be against la as a UDP alifaa baa. Because nte mu UDP alifaa baa le ti de. Alifaa baa le mu nte ti UDP kono. I don't give a damn meŋ ye wo endorse, or ye a accept, or i laata a la, nte maŋ wo loŋ. I came with a material in to build UDP. Nte niŋ joorawolu naata ka UDP londi. Nte maŋ ke wo sila kaŋ tambilaa ti, i ye meŋ kumandi i ka a ye naa i ɲanta sitoo diŋ na santo. Baadiŋ West Coast Region, UDP Area Council karte fayo meŋ ka naa chairman karte fayo. Ŋa a kalamuta ko moo jamaa le ye ŋaniyoo soto puru ka palaasoo ɲini UDP patiyo tooyaa la. A si ke noo mennu bee ye wo ŋaniyoo soto, m maŋ wolu bee too soto, bari ŋa moo jamaa le fanaŋ toolu soto. Bari West Coast Region, n na kapitaloo Brikama, n na marsewo be ɲaameŋ ɲiŋ sanji 5 fo sanji 6 tambilaa kono, m bee ye wo je le. Woto niŋ n na kapitaloo la marsewo be wo ɲaama, n na kapitaloo la sitiiriŋolu mennu be a dendeŋo la, wolu la marsewolu be ɲaadii le? Hani a danta wolu la. Woto West Coast Region UDP, niŋ ali be candidateolu tomboŋ na, ŋa candidate jurumoo le too moyi. Bari nte la yaamariloo bi taa meŋ to, saba m be wo too fo la. Ali si wolu tomboŋ, ali niŋ wolu ye taa, ali niŋ i ye kacaa buŋo kono. Ali ye a juubee. Ali be West Coast Region la independent yitandi noo la i la ɲaadii ko, i fanaŋ ye i faŋ suutee Gambia la independent kono. Because hani kabi West Coast Region maŋ i faŋ suutee Gambia la independent kono. West Coast Region, Tuku Jallow, Ahmad Skatarel Janneh, Yankuba Darboe, ali ɲiŋ moo saboo samba buŋo kono, ali niŋ i ye taa, ali ye kacaa West Coast Region na interestoo la. Ali niŋ i ye kacaa West Coast Region na nafaa la, a la ɲaatotaa la, a la yiriwaa la, a la faramansoo la. Ali ɲiŋ moo saboo samba, ali niŋ i ye taa kacaa. Ɲinnu bee perfectta le, ɲinnu bee perfectta le, ɲinnu bee perfectta le, ɲinnu bee perfectta le. Bari puru i kana helloo soto, ali ɲiŋ moo saboolu samba buŋo kono immediately, ali niŋ i ye taa, ali ye kacaa, ali niŋ kuma ye funti naŋ aniŋ moo kiliŋ as flag bearer.